edrych ymlaen I weld Mrs Pritchard a chi gyd eto. Miswch chi. Helo, blwyddyn 2. Joiwch y gwyliau ha. Edrych ymlaen I weld chi'n blwyddyn 3. Helo, gobeithio bod chi'n iawn. Edrych ymlaen I weld chi'n blwyddyn 3. Edrych ymlaen I weld chi'n mis Medi. Joiwch yr haf. Helo ffrindiau, gobeithio bod chi'n cael amser dda mewn blwyddyn 3 a haf. Helo pawb, gobeithio bydd chi cael haf dda a bod chi'n nôl yn ysgol mewn blwyddyn 3. Ta! My ffrindiau, see you after the holidays. Blwyddyn 2, joiwch y gwyliau haf. Disgwyl mawr I weld chi'n blwyddyn 3. Helo ffrindiau. Helo Miss Rhys. Helo ffrindiau. Mae Miss Rhys wedi gwneud gwaith arbennig I ni a ni'n mynd cael gwneud. Tyda blwyddyn 3. Helo pawb. Dwi'n edrych ymlaen gweld ti gyd mewn blwyddyn 3. Gobeithio bod ti'n mynd I cael gwyliau da. Dwi'n edrych ymlaen chwarae pob gêm da ti. Hwyl fawr pawb. Hwyl fawr blwyddyn 2. Hwyl fawr Miss Rhys. Helo pawb. Fi misl ti. Fi licio ffwrdd I cael y summer pam lockdown wedi gorffen a ni'n gallu chwarae eto. Hwyl fawr. Helo ffrindiau a Miss Rhys. Mi welai chi yn mis Medi. Mwynhewch yr haf. Hwyl fawr. Y blwyddyn dda oedd fi yn hoffi gan ffrindiau credig a hapus a fydd Billy aros I gweld ti yn blwyddyn 3 eto. Helo bawb, dwi wedi gweld eisiau chi'n fawr iawn a dwi'n gobeithio bod chi'n iawn adre. Hwyl! Dwi'n hoffi popeth yn blwyddyn 2. Pawb, cewch gwyliau hapus. Diolch Miss Rhys am blwyddyn hapus. Gweld chi mis Medi. Hwyl fawr. See you in year 3. Helo blant! O'n I eisiau anfon neges I chi I ddweud gymaint fi wedi gweld eisiau pob un ohonych chi dros y misoedd diwetha. Cyn I fi adael yr ysgol I gael Harry, o'ch chi gyd yn gweithio'n galed bob dydd ac yn helpu fi bob dydd ac yn gwneud fi'n hapus dros ben. Chi'n dosbarth arbennig iawn. Gobeithio bod chi'n mwynhau bod adref yn gweithio gyda mam a dad, a mae Miss Rhys yn dweud fi bod chi'n bod yn gweithio'n galed dros ben, sy'n anodd iawn achos mae'n anodd iawn gweithio yn y tŷ, ond mae Miss Rhys yn dweud bod chi'n bod yn gweithio'n arbennig o dda. Gobeithio bod chi'n mwynhau bod nôl yn yr ysgol gyda Miss Rhys, a fi'n clywed bod chi'n bod yn gwneud pethau diddorol dros ben. Pob lwc ym mlwyddyn 3, fi'n gwybod bod chi gyd yn gweithio'n galed I Mrs Pritchard a mae hi'n lwcus dros ben I gael chi yn eich dosbarth hi. Bydd chi'n gwneud llawer o bethau hwyl ym mlwyddyn 3, felly mae'n gyfnod gyffroes dros ben, ond cofiwch gael gymaint o hwyl ych chi'n gallu dros yr haf. Edrych mlaen I ddod nôl I weld pob un ohonych chi, a fi'n siŵr fydd Harry yn dod I ddweud helo gyda fi yn mis Medi. Felly mwynhewch y gwyliau a pob lwc ym mlwyddyn 3. Hwyl fawr! Hi o blwyddyn 2, gobeithio bod chi gyd yn oce. Jyst neges bach cloi yn gweud diolch yn fawr I chi am eich holl waith caled dros yr wythnosau diwetha a'ch cwmni chi. Rwy wir wedi joio bod gyda chi. Rwy'n gwybod Mrs Pritchard yn gyffroes iawn I ddysgu chi ym mis Medi ac mae wedi cynllunio pethau rili hwyl I chi yn barod, felly bydd chi'n joio. So, pob lwc, joiwch gwyliau'r haf a cofiwch ddod I weid helo I ni ym mlwyddyn 2 ym mis Medi hefyd.